Mutwe nigo abantu batatu banyareko babakobekwa byara hasogotoka nebinto byobo ibi bibikagire kurwa asenga eyemo ya Kevin Ndarera nigo boigo batogete nenyasore ase kenyoro kia Aroche 1 Kenyenye sub county imeye bunge yabo machoge borabwe binto binde buna chindagera nigo chia togete kurwa saba kagero abo batatu abo ke barabok asa Marieta Kinanga Kilonzo Boniface Barongo nabogo Isaac Ontuga nigo bakagire kobegati y'abanachama bege kyombe ekemogyokonia enyasore na kuiba ebinto bya abamenyi na gosaria naboigo ko bagosereria abantu chingaki bakorwase emeremo nigo batangira segetasini ky'abanyanyimbo kyamagena chingaki bakagire goikiwase kegambero hawo litkoria ngyo litkoria Jumatatu nabiro no magoko manu nanyore ibintu bibetwe mutenyi bwerete na binyora rero naraire borere tingwa kirwe simimya ko cyeko na moinari orocha orore ibintu byatokire tingo myako ko cyora nanyone ibintu byane bibeki na bibabangire te nyomba no magoko monene mbwate step erabo ebwana tagotekyu abayiboli barenda abana babo kibatokire na magosa tiya kwegerera omwana genda mutu mumanye ninge kegendererete ko twarangeri guko jamu nabagambi twarigereiri twasoire ma twanyore bituma no bire emesinero amatoke naro abana baniko batumeke echo yo bakoranga nero bagotumeka lakini iko baremete asibako bise bintu ige bintu byatokira abanyane barangeri igu bacha barigererie bintu byabo at least abande batebire bintu byabo mbira egasi yarengo emetungi nera ali kisani injiro emeito nera alia kikoshon kibetiri injira alia wono nabokororanga abantu bayicyanire no mwana one mwana entakana ngotara bare n'abantu benyasore na yatebekanire igobone eserikali yakira gukora uchunguzi emanyanga y'ebintu binde bikabekire koboko gotambe no kobe eserikali nebwata koboko gotambe